Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding in a, ei singtangmite i kisafeguard na ding a bangbang dan India Constitution nuai a om a chihte bang leng a theih uthuai a, huai lou in a issue tuamtuam tu mai leng i na tuak a, ADC bill toh kisai bang ahihkeileh HAC sunga MLA laklut a om chihte bang kha ei singtangmite hon sukha mahmah thute ahihman in a, huaite ngaikhawk kawm in a tuni in a hiai i Pu Hangkhanlian MLA, Churachandpur Assembly Constituency toh houlimna nei lei chi a. Aman kha hiai bill toh kisai huan a, i bangchibang a panlakna om a, bangchibang a MLA i tin ama ana suan zel ua chihte theih uthuai man in a amah toh houlimna i nei di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziak in a na tungah kipahthu kon gen a Pa Lian. Kipak kei leh. Hi, a masapen ding in a, hi, ei singtangmite i kisafeguard theihna ding a maw, Indian Constitution in a dan ana bawl om ngei ahihman in a huaite bangbang provision nuai a dan hiai bangte om a leh. Kon thuk pat zek dia. A biktakin Manipur hi Union Territory in a 1971 tan i om ua. Huai leh provision ana om a, India Constitution Article 244 nuai a Tribe Advisory Council a kichi a, huai a tua Hill Area Committee kinei kha ana om a, UT a i om lai un a. Huai spirit tribal te hi a diktakin a Hill Area Tribal i chi hiam Scheduled Tribe te hi nam changkang zate'n a gam neite uh exploitation economically, socially, culturally a bawl louhna ding un kha India Constitution in a provision ana koih om a. Huai di toh kisai in a Manipur in statehood hon muh ma in a mu dia kisa ta ahih ziak in a India Constitution Parliament in a amendment hon bawl a, Article 371 A B om pen kha C provision hon koih beh din kisa in a Constitution 27th Amendment a hon bawl a, June kha in a 1971 in a. Huai in objects and reasons of the bill, bang ziak a hiai amendment hong kibawl hiam chih kha, bill himhim, act himhim a kipass in a objects and reasons a kipia. Huai a a thiltup na sim uleh hiai a kigelh ding a, kon sim khiak thou di. The 27th Amendment Act 1971. Statement of objects and reasons. Hill areas of Manipur are predominantly inhabited by members of scheduled tribes. To safeguard their interests, special provisions were made in Section 562 of the Government of Union Territory Act 1963 for a committee of Legislative Assembly of the Union Territory of Manipur consisting of members from the hill areas. A chi se, from the hill areas chih kha tuni i topic. Members from the hill areas chih kha i topic poimoh penpen din koih leh chih deihhuai ka sa. When the Union Territory of Manipur becomes a state under the reorganization scheme, the said Section 52 will cease to be operative. It is proposed as a part of the scheme of safeguards for the people of the hill areas, as a part of safeguards for the people of the hill areas to continue this arrangement even after Manipur becomes a state. Huai dia kha 27th Amendment hon bawl in a, tuna India Constitution Article 371 C hon hap ua. Huai a heading a bang hia kigelh hiam i chih leh special provision with respect to the state of Manipur. Huai chu Scheduled Tribe hill area a tengte safeguard na dia provision a tuam mawngmawng a, hiai chauhchauh India Constitution hon piak Manipur ten i zat ahi chih kha huai tan in kon gen phot. Oh, i ahihleh hiai bang a i kisafeguard na, i tua non sim khia. Tu ma in kha, i Assembly Speaker in a order suahna HAC sunga MLA kua laklut di chih thu om maw. Hiai order kha, i bangchidan a leh hiai kha dan in phal dia diam leh mah? A dan kon sim dia. Dena amendment Indian Constitution hon kibawl Article 371 C in kha, a gen chu India Constitution a President in Hiai a gelh ta. Article 371C, special provision with respect to the state of Manipur. Notwithstanding anything in this constitution, the president may, by order made with respect to the state of Manipur, provide for the constitution and functions of the committee of the Legislative Assembly of the state, consisting of members of that assembly elected from the hill areas, elected from the hill areas of that state, for the modification to be made in the rules of business of the government of Manipur and in the rules of procedure of the Legislative Assembly of the state, and for any special responsibility of the governor in order to secure the proper functioning of the committee. Chi kha clause 1, Article 371C ahi. Clause 2 leh kon sim suak vai lak lou di. Hiai leh election mai in a ka theih khat om ka chih ahi a. Huai chu, the governor shall annually or whenever so required by the president make a report to the president regarding the administration of the hill areas in the state of Manipur, and the executive power of the union shall extend to the giving of direction to the state as to the administration of the said areas. Hiai again chu kon explain zek dia. Hiai a first para i chi diam a section 1 ahi, formation of Hill Area Committee constitution in President in order a suah dia, huai a Hill Area akipan tel ching MLA te member ahi diu chih Indian Constitution a Article 371C a tel a, huai dungzui in a June 20, 1972 in a presidential order a kichi a Manipur Legislative Assembly Hill Areas Committee Order chih a om a, huai leh constitution, as good as constitution. Hiai akipan kila khia hi. Huai kha dan statutory zui teitei di hi chih i theih deuh huai ka sa. Hiai a ka gen nop chu Manipur sorkar in Hill Area Administration thu a deih bang a a sep kei leh leh India sorkar in direction bawl aw chih executive power zang in a Hill Area Administration thu liauliau a direction a pe thei di chih provision a om a. Huai zatsak dan kha India sorkar te sawm ni ang in mipi pangkhawm ni ka chih leh election mai in kha huai kha uipi gilvah sapi bang uh chih ka genna hi a. Hiai chang tu tan in lam den a, kei kia zat thei kei a mipi pangkhawm a kei toh, a mipite toh i pankhawm chih hiai chang zang din kha a dan a chu om, hilele kizangsak zou lou i chu maw. Huai zangsak zou din mipite chialna ka bawl thou a. Tutan comply hon bawl tam lou in ka thei kei a, poi ka sa mahmah chih kon comment zual le. Hiai kha dan in a phal lou, Assembly Speaker in a order suah chihna ahi mai, tua non sim khiak leh a chiang mahmah. Dan in a phal lou kha, hiai bang a order hong kisuah kha, Assembly Speaker in a ama thu a, huai bang ahi ai diam ahihkeileh, bang a behind the screen a thil om om ai diam, hiai toh kisai Phaizang MLA giat lak lut di chihna toh kisai bang maw. A om zek om in ka mu a, non dot leh chu ka gen ut lou tan kon gen dia. Manipur Assembly hi August 24 in a bei ahi a. A tawp ni din kha Pu Lisio, Chairman Hill Area Committee in kha whisper ka bil a hon bawl a. Honorable Chief Minister Manipur in kha Hill Area Committee di Phaizang mi min giat speaker ah hiaite suah in chin pia ahi, huai bang lou di hon chi a. Ka dawnna chu against constitution, unconstitutional ahi in huai a suah thei kei mawngmawng, ging leh ka gingta kei, pe leh leh speaker in suah ngam ken te chia ka dawn leh ka gingta kei a, hilele tarik 1 September in a Lamka om ka hi a, WhatsApp a ka mu a, poi ka sa mahmah, hiai hi unconstitutional order ahi chih ka hon gen thuah thak di. Oh, MLA mi kua lak lutna di toh kisai a kha, hiai bang a Indian Constitution kha ei lawi a dia safeguard ana bawlsa pen kha, dan bawhsiah nelhsiah taka ka chi dia. Hiai bang a i tunga order a suah khum ngam pen uh kha maw. Hiai kha bangchi bang a panlak toh a. Maban a tuna order pen withdraw bang sim leh, i maban a hiai bang a tupna om tou zel din na gingta hia? Kon sau gen vanglak dia. Presidential Order 1972 a kha hiai a om a. Para thumna, Constitution of the Hill Areas Committee. Hill Area Committee bangchi constitute di hiam chi kha President in order suahna hichi in a gelh a. There shall be a Hill Areas Committee of the Assembly consisting of all of the Assembly who, for the time being, represents the Assembly constituencies situated wholly or partly in the hill areas of the state. Tua MLA giat kisuahte kha valley ahi ua, hill area a mi hi kha lou chu, hill area akipan MLA te chu ST constituency kichi sese, Scheduled Tribe te. Huaite hi a, huaite MLA a kaikai kha Hill Area Committee member ahi chia, Speaker in suahna power neilou, ngaihtuah la, by virtue of their being a member of the Assembly, automatic a Hill Area Committee member hi mai a. Hiai hi in Manipur history a, a kum 40 paina nung a kile 30 years vel politics a om ta kha hi a. A khatvei suahna hi a, I was very much surprised to see this. Huaiziakin hiai order kisuah in chu Manipur singtang mite bangmah lou a muhna, ka ut ut ka bawl thei chihna hi a, hilele constitution kalhna ahih ziakin. Bangtengin hiai MLA te kha a kitawp ziak ua withdraw di hilou. Kitawp kei leh withdraw thouthou, constitution zuih di chih leh chu. Di kha, huai kha ka phut uh hi a. Huai banah Governor a thubuai om leh, hiai Hill Area Administration sukha ahih ziakin a. Thubuai om leh Governor a tut di chih ziakin MLA 14 vel in a, suaikai in a memorandum kipia. Huai hi kei leh appropriate court, High Court ahih kei leh Supreme Court a kipai leh hiai chu cancel lou theilou. India dan zui di chih leh. Ahi chih kha kon gen beh hileh. A tangpi in a singtangmi MLA, tua na gen bangin a mi 14 bang kha hiai a suaikai ana oppose ngam hi a, a hoih mahmah a. Ahihleh hiai kha kituahlouhna, khenkhat MLA, khenkhat bang kha HAC MLA meeting sunga kha HAC sunga hong tel khollou chih bang om a kiza a. Hiai kha nang mimal ngaihdan kon dong dia, bang ngaihdan na nei a? Tua i bill uh proposed bill i chi dia. A draft bill kha hiai hi a. Hiai hi subcommittee te'n a draft hoihtak a bawl in a, a taktak gam a gen in a Supreme Court of Judge, former judge khat leh kikonzal a draft hon bawl uh hi a. Huai a kha chairman in a MLA Alfred Arthur a pang a, hi subcommittee a. Huaite'n hi legal expert tuamtuam, unofficially i chi diam a, Delhi a te va konzal in a, former Supreme Court of Judge of India judge, retire judge khat in kha vetting hon bawl a, sorkar a kipe lut kei a, Hill Area Committee a a kikem a. Kon chi dia. Chairman Hill Area Committee in kha tarik ni 9 August in a hiai thu, report thu leh bill thu, subcommittee report hiai draft bill thu toh a dangdang agenda pen a Hill Area Committee member te tarik 16 August in meeting dia sam a. Huai a member tamzaw ka pai ua, huaite'n kha Presidential Order a Functions of the Hill Areas Committee para lina a thumna dungzui in a kon sim khe di. The Hill Areas Committee shall have the right to consider and pass resolutions recommending to the government of the state any legislation or executive action affecting the hill areas with respect to any scheduled matter. Scheduled matter i chih chu hiai a Presidential Order mah a specify a. First schedule kha hill area koi teng hiam chih hiai a om a. Manipur North, Manipur South, tuna Churachandpur district chu, huai district, huai district kichi tengteng ahi chih kha hiai schedule 1 a om a. Schedule 2 a pia, huai a development and economic planning within the plan allocation of the hill areas, hiai bangbang a bawl di chih Presidential Order a om a. Schedule, third schedule a om a, huai a piak om a, fourth schedule tan a pia. A last a President V V Giri in kha file number gelh in a, June 20, 1972 a order a suak kha, hiai kha, hiai a Article 371C a amendment hon bawl dungzui in a President order a suak di chih a kigelh a, hiai kha Constitution hi mai chu. Banah, hiai a Rules of Procedure and Conduct of Business in Manipur Legislative Assembly a, a vek a incorporate hi a, hiai kha rule, Constitution, Assembly a zat di. Hiai kha tekhin vual hi kei mah. Assembly te Bible hiai hi mai chu. Manipur Legislative te Bible hiai rule nuai a, thu kigen, bill ki put up, bill ki pass. Question kibawl, answer kibawl. Minister te leh. MLA ten question a bawl didan teng a kigelh vek a hiai rule a. A dawn didan minister te leh hichi'n a dawng di. Chih ta leh kigelh vek. Hiai kha Assembly te Bible hi mai chu. Hiai kha handbook ahi a. Assembly kai tengin i ut leh toilut theih, minister leh MLA leh. I ut leh toilou theih. I theih nak leh. Banghiam khat i hih di chiang. Hiai rule dungzui in a, Honorable Speaker, hiai ka gen nuam. Chih om in chin. I ut ut va kigen thei tuan lou hi chu. Rule dungzui in kha, agenda dungzui a. Hiaite pansan a kipau leh kidawng ahi. Chih kha kon gen belap hi leh maw. Hiai ADC bill toh kisai kha, amendment tua 2021 a kha Assembly a puak lut lou leh nawlkhin a om chih a kiza maw, hiai kha poimoh mahmah hia. Hiai kha bang ziak pen tak ahi dia leh. Eyewitness ka hi kei a. Dan dungzui in a, hiai Rules of Procedure a chu. Din in a para lina Functions of the Hill Area Committee power dungzui in a, a neu thumna dungzui in kha Hill Area Committee in hiai hi tua upcoming assembly a hon posuah un a kichi a. Rule a chu hiai enkaitu di hi Hill Department ahi a, Hill Minister tua i nei uh Pu Vungzagin Valte a. Ama na hi chu. Ama department in a en dia, legal a hon en dia, hi leh leh thil kinom chiang ni nih a leh zoh thei chu. Kou piak kha 17 August a ka piak uh hi. Assembly session kha tarik 20 August in a kipan a. Hi leh leh bill himhim, sorkar bill a pai di hi ziakin a, huai chu before discussion and introduction, member te ni nih gap a neih nak leh hih thei chih hiai rule a om ahi chu. Huai lapsak kul leh chu lapsak theih tham ahi a. A procedure diktakin chu concerned department, Hill Department in kha kintakin a cabinet committee a posuah dia. Huai cabinet committee a posuah ditu chu concerned Hill Minister ahi chu. Any minister in posuah thei kei a, ama portfolio agenda kha a gentehna in kei agriculture minister ka hih lai, agriculture department leh chu ken ka puaksuah di. Revenue a district bawl di hi ta leh, revenue minister in a puaksuah di, kei minister in leh, huai kha cabinet agenda ka puaksuah di. Tu leh Honorable Hill Minister in cabinet agenda puaksuah di hi a. Huai kha a puaksuah lam a kithei kei a. Huai a puaksuah cabinet in pha a sak kei leh, hiai rule dungzui a ahih di chu mandatory ahi chu. Hiai a schedule, third schedule a bang a kigelh 12A a, the council, the council chih chu cabinet chihna ahi a, the council shall normally give effect to the recommendation of the Hill Areas Committee under subparagraph 3, den ei sim khiak maw. Of paragraph 4 of the Manipur Legislative Assembly Hill Areas Committee Order 1972. But if the council is of the opinion that it would not be expedient to do so or that the Hill Areas Committee was not competent to make any such recommendations, the matter shall be referred to the governor, whose decision thereon shall be final and binding on the council, and action shall be taken accordingly. Cabinet in a put up a table ut kei leh, governor a refer dia, huai leh refer lou un chin. India dan kizui lou suak ahi chu. Rules of procedure kizui lou, presidential order kizui lou. Committee ten chu ka hih di hi uh tang a. It is on the part of the government to abide by these rules and regulation, rules and procedures. Chih kha Hill Area Committee te ngaihdan ahi a. Huaiziakin dan kizang lou a, ahi, a table nop kei leh governor a hiai Hill Area Committee te'n hon recommend bang ka lou de chih dom lou. Hichi theng nin a koih chu thil poi tak ahi chih kon comment di. Hiai bill kha, ADC bill i chih kha bangzah vei a ki amend nai ta dia leh. Subject to correction, 2008 in a kei lawi mah in Hill Area Committee ah Pu Thangminlian Kipgen chairman na, Hiai amendment i bawl di chi. Example din a tua District Council Act ne tu leh a dangdangte banah District Council nuai a Junior High School tan a om di chi Act a kigelh. Huaite kha provision hap in Hill Area Committee in recommendation bawl in, Ibobi Chief Minister nuai a kipass sak a kei leh, huai a member khat ahi, ka theihkhelh kei leh eighth amendment tan chu pai ta. Hiai amendment kha ka theihkhelh kei leh kuana hiam chu hita dia. The proposed amendment. Hiai kha proposed bill in bill hi nailou hi chu. Officially introduce kibawl lou chu bill a kichi thei nai kei a. Dan Act i chihte kha official taka assembly a i propose chiang a bill chih min a lou a. Hiai kha Act ahi chu. Hon introduce chiang a bill hong kichi di maw. Huai leh technical min tuamtuam zek om a, assembly hileh parliament hileh huai kha a practice chu kibang thou. Huai leh khenkhat general public in theihsiam lou i neih khak leh chia kon explain be hi'n chin. Hiai kha proposed bill hi lai chu bill suak nai, official bill hi nai lou. Proposed bill recommended by the Hill Areas Committee. And a procedure chu hiaite sorkar in a zuih teitei dia. India President in order a suah chu. Huai kizui lou ahi chih pen kha viewer te i chian uh ngai hi chih kon explain hi. Ahihleh hiai sunga kha a thutun tengteng i va gen kim di ka chi kei a, himahleh bangziak a nawl hi'n a om hi din na gingta tutung a hiai ADC bill kha? Official tak hilou party lamte hon genna chu Hill Secretariat a tuam a om di chih deihlouh ziakin, heutu liante, thunei penpen ten kha, huaite hiai bill divert na dia, tua Hill Area Committee a ahi theilou mawngmawng hon suah zual in, huai pen ki revoke thouthou di ziak a hiai pen case a nepna dia kha, hiai thu hon sukbuai di chih ziak a, thil hi theilou pi, musit taka, tribal te safety provision musit taka, ahi theilou pi order hon suah, huai pen ahi chu kipon a, maw. Constitution in legal taka hon phal provision tengteng, musit taka a hilou pi a order suah, hiai lam a bang na poimoh a chih pen, hiai a thupi pen. Hiai zoh a India Constitution in provision khat chauh hon piak, musit taka bangmah lou a mu a order suah khin peuh in, singtang mite kon it lua chih, huai a kipak thei mipi tampi i muh ziakin poi ka sa mahmah chih leh kon gen di. Ruling party MLA khat na hihna kha, na party te va dem bang leh na ngah din a nuam din ka ging kei a, himahleh zan lam Go to Hills maw, toh kisai bang ahihkeileh HAC meeting hong kituak gei, huai kikal bang kha khensiam mahmah ngai din ka gingta mah. Ahihleh nang HAC lam a na va tel a, hiai toh kisai a singtang mite bitna i chi hiam, singtang mite dia kalsuanna toh kisai a, hiai bill toh kisai bang ahihkeileh huai MLA kilaklut di toh kisai khong va gen khawm na hihna om banah hiai bill toh kisai bang ahihkeileh tua i gente bangchin a pan zom zel na sawm a leh? Ana mahmah khat chu singtang mi, Manipur singtang mite'n a to protect our safety interest, protect na di provision khat maimai. Suse dimdem. Musit taka singtangte mu, huai order suah hi singtang mipi pumpi in bangmah leh hih zou kei unte chih muhsitna in ka la. Huai chu ka hehna pen. Hill Area Committee hi across party line ahi a, autonomous committee ahi chu. A khente independent hong kai dia, Hill Area kipan hong kai. Member hi thouthou. A khente Congress a, khente BJP a, khente NPF a, khente NPP a. Hiai kha party ten dictate ngeilou ahi chu. Hiai kha a tuam leuleu separate committee, statutory committee ahi chu. Chief Minister leh thuneih khum lou, amah singtang mi leh lou. Tribal te a dia, tribal te develop na dia leh a interest uh protect na dia committee in chu non-tribal khat in a dictate theilou ahi chu maw. Huai a interfere sawmsawm leh zaktha ta huai chu. Huai behind the policy maw. Huaiziakin hiai in party thu gen khalou in chin, kei ST te representative khat in Hill Area Committee by virtue of MLA ka hihna ka neih a, huaite interest protect na dia ka gen ngam kei leh mipi bangchi represent kha di la. Kei leh singtang mi thou. Hiai leh India Constitution dan pual hilou a maw. Dan sunga, Constitution in a provide sunga, ka mipite ka hut ngam kei a, mipite leh huai zoh a pangte appreciate dan i theih kei leh bangchin a mit ka mit kei di la maw. Huaiziakin party across party line ahi a, autonomous committee ahi a. Hiai a i va sim suk tak leh, singtang mi mah Hill Area Committee hong hi hitaleh, singtang mi mah khat kai taleh, singtang mi example ding a, kei Chief Minister hiam, Speaker hiam hi leng leh, huaite influence omlou na, any Chief Minister or Speaker a tenure sung a huai hi khate kha Hill Area Committee member singtang mi hi leh, ei kei di chih hi a gelh lai chu. Provided that the Chief Minister of the state and the Speaker shall not be members of the Hill Areas Committee. Huaite influence a omlou di chih a deihna, hiai special provision with respect to the state of Manipur kichihna kha hiai hi khelkhel. Huaite leh Scheduled Tribe te protect na di hi'n chin. Huai interest tengteng sukha dia government in order suah leh chu, it is my duty to protect as much as I could chih kha kei intention leh ka principle ahi a. Huaiziakin party ten a ngaihdan a nei uh, a ngaihdan hi'n chin, kei chu MLA leh ka gou leh kei a, ahihhangin ka principle kha lou sawm a, ka mite hiai India Constitution a protect na tan a zat ngeingei di zan hong kizang lou ka din ngam kei leh chu, what is the meaning of I being a representative of the tribal people? Chih kha ngaihdan tangtak nei ka hi chih ka hon gen ve ve. I WhatsApp khenkhat bang a kha, hiai thu toh kisai, Pu Hangkhanlian minister bang ana hi lai leh pau ngam dia gingta tuanlou ka hi chih khong ken leh ka na mu a maw. Hiai kha bang a na ngaihdan? Hon gen thuk dia. With sincerity, kuamah ka dem ut kei. Ka demna leh kei. Kei Hill Minister hi leng hiai bill put up teitei di kei. A ziak chu rules of procedure in a phal ahi chu. To put up the bill, it is the concern of the concerned minister, concerned department minister. No. A ziak chu hiai kha mandatory provision ahi chu, tua i sim khiakte. Hill Area Committee, functions of the Hill Area Committee a tel. Hill Area Committee ten hiai hon put up un chi ta chu. A put up chu concerned minister na ahi chu. Cabinet a hiai i put up di dan dungzui ka chi masa dia. Ka launa di khat leh omlou ahi chu. Pass leh pass lou thu chu assembly a member tamzaw ten voting leh bawl thei chu. Huai chu kuamah ki dictate theilou. Hileh procedure leh dan i zuihna di chu i put up ngai. Huai leh discuss, house a ki discuss di. Amendment leh hiai provision khenkhat hichi'n amend zaw deuh ni uh chih leh ki discuss lai di. Hiai pen kha in toto in pass teitei hi chi, Hill Area Committee leh power kinei tuanlou ahi chu. Hileh leh recommend thei, huai chu bawl di uh. Tribal te interest ahi ziakin. Hileh hiai bill in a sawk khak khenkhat, hichite, hiai provision section hiai pen kha, hichi'n amend uh chia, discussion, debate kibawl lai di chu. Hiai pen i introduce a ka full pass sik chu house member te khut a om hi'n chin. Hill Area Committee in dictate theilou chu. Hileh leh procedure a chu a put up di uh mai, a table di uh mai chu. Minister in huai tan i lou leh bangchi minister na kisem di la maw. Ahihleh hiai kha election naih leh naihlouh ziak a thu kigen om ahi diam, ahihkeileh huai a bang ziak a tu term bei dek malam a hilou hia chih thu bang leh om a maw. Hiai pen chu sub committee kiguanna a sawt a. Thil himhim draft leh amendment legal toh kisai ziakin. Kei bangin leh hiai hon draft sak uh chu draft theilou ka hi chu. Legal background neilou ka hi chu maw. Huaite'n bangteng en vek a, rule procedure teng leh bangteng a ek lui e tu ngai dia. Huaite hoihtak a banghiam chih kian koi omlou na di kha. A kha sim lut e chu maw. Amau ka va gum nailou. Hill Area Committee, sub committee ten kha tarik 16 a hon puak zou. Assembly session la tarik 20. Hiai pen dalna di, hiai pen chu leh thu tuam lou hi lai a. Ahihleh huai dalna dia, hiai a protective provision i neih suksiat chih chu tribal te itna maw leh. Election in thu ki, election naih leh naihlouh thu hilou in chi. The very act of the order violates the Indian Constitution and undermine the total safeguard and interest of the Scheduled Tribes of Manipur. Chi chu. Huai order in. Huai chu serious pen. Hiai bill pass sik leh pass sik lou chu question tuam hi. Election naih leh naihlouh thu tuam hi. The very intention to destroy this provision. Huai order in. Huai intention nei khai chu. Huai chu fight. Huai a kipak thei dite, election a uh leh gamla ta ve, uh leh nai ta ve. Hiai suak kei leh huai thu kigel lou di chu maw. Hiai introduce lou bill ziak a kha sit-in protest leh neih thei mawk lou chu. Hilele. Hiai Hill Area Committee a hilou di mawngmawng dan in a gel te kanval a general te guan chu tribal interest bangmah lou a ngai a musit tak a hihna hi huai pen hi chu ken chu ka puang nat. Election a uh leh kum 4 sam ta ve, a uh leh zing chiang hi ta ve, huai pen question arise kha lou chu a order in hon subuai khai chu mai order in. Huai chia hiai very order leh huaite indak a omte a kitawp ziak un chi in chu a meaning leh deihhuai lou chu. Indak theih di lou, a kitawp lou a leh hiai order chu President in cancel lou tel di hi chi kha ahi a. Hiai order kipah, cancel order kipah pia. Hiai a tupna, suksiat a tupna pen, behind pen i ngaihtuah phak lou hi chu poisak maw. Hi tham. Tuan a gen, hiai a dan bupi hoihtak in a, i non explain a kipahhuai a. Hiai dante pansan a kha, hi nou leh na sem na hi uh chih a chiang a. Huai kawmkawm a hiai dan palsat a, na hon sem zel uh. Maw amau leh, i chi dia, amau ka chih bel, i Phaizang bial a, i MLA te, i CM te'n kha naktak a panla uh ahi chih kha a chiang a. Hiai toh kisai a, mipi lam in leh i aware lou tamtak om in chin. I mipi te'n a i mohpuak hiam a theih maw. Hiai bang hun tia, hiai bang poimoh ahi na chih omte non gen thei diam? August tarik 5 in kha, Hill Area Committee tarik 6 a om di hi a, ka tenna khua, Zenhang Lamka emergency consultative meeting, hiai speaker order toh kithuaina, kintak in a kisam a, huai ka gen chu hiai. Tuan a question kha toh hong ki relate din ka ngaihtuah a. Hiai kha statutory provision te sitting member of Manipur Legislative Assembly, Hill Area Committee member kon chi dia. Huaite'n legal fight ka bawl di ua, hilele. I mipi leh resentment, lungkim lou hihdan na na sawk kei uleh chu, kou a gilou mawngmawng hon tangsak di chu na hiai pen kha. Na mipite leh kipak thou a, nou MLA te'n bang a na gengen uh. Midangte'n hon chi uleh kou kha kha ahilou a ngaih kawi theih diam ahi. Tuleh, hiai pen legal takin a ki fight a, violence bangmah bawl kei ni uh chih leh, kei ngaihdan ahi a, kei tupdan leh hi. Hiai kha legal fight, a procedure dan tak a hon fight ka hi chu, Hill Area Committee te'n. Hilele, huai kawmkawm a hiai ahihdan kha order diklou, kilawm lou leh, singtang mi pumpi Manipur a te musitna hi chih na det chu i lungkim lou ana saw zek a, ana om chu kilawm mahmah. Huai kawmkawm a, dena i gen tak mah bang, i inn i lou teng hon hal se dimdem, sil di ten di neilou, nek di neilou, huai a, i va galtai zelna, nang mahmah ni thi veng om maw chia, a sil di ten di hong pia, nek di, kar khat nek di hong pia, kipahpih dan a i om hi, i heutu bangzah hiam te leh. Bangchin India Constitution in a i power neih, i autonomy i chi hiam, i safety provision hon piaksa bang i hut zoh kei leh, bang autonomy dang ngen leh leh i tang mahmah di ua, huai a leh kithutuak theilou i om leh chih kha ka ngaihdan, mipite leh ngaihdan, na na deih theih ding a kon kup hi leh maw. A kipahhuai a i houlimnate hi a chiangkuang thei mahmah mai a non gente kha. I huai kawmkawm in a i kum nawn 2022 bang kha election i maban a i maituah di hi a. Hiai toh kisai a bang a i nang lam a kisakkholhna bangbang khong na nei a? Election lam ahi ka dam leh mipite'n a tangpi a, a boruak ka et dan in hi keimah leh expect hon nei lai un ka mu a. Preparation chin bangmah bawl ka nei nai kei a. Tampi sepkhiak zoh nei kei mahleng bangzah hiam tak chu i nei un ka mu a. Etsakna din lampite, tuinekte, medical lam a, tua medical college hong kiphut khe di leh, kei minister hi lai ua cabinet a hahphut a ka phut ziak a, hahpan a ka pan ziak a, hiai hong achievement khat in ka mu a. Tun, kuan bangteng gen leh leh, huai lai in huchituk in kipang kei leh, ei district in kitang lou di hi, chih kha, district dang a pai di lai kha, kiphukhia hi a, huai leh achievement khat ahi a. Lampi thu ah, i khosung lampi leh main road te a tamzaw segai vek a om a, a A kua ka va gen sia nailou in, i heutu masate'n leh bawl zong a bawl thou e. Hilele bawl lou ngin ana om in chin. Tun leh tam a tam pakka road leh bawl uh, singling i bawl theihna om uh, hilele bawl zou lou leh hun tak om. A tangpi'n main road teng chu khatvei chu pakka road kibawl. Hiai a veng sung kho sung a kilkawi teng chu siatna tampi om kei leh ka mu a, bawl hilele. I financial provision in hon daih lou pawl leh om a. Kilometer wise in hi, kilometer 50 vel pakka road chu kibawl khin ahi. Water supply a, a system hi ana fuh kei a, tuna tui hek tui tul louhna khua bangzah hiam a kitungsak a. Duhthu chu sam nai kei. Tu leh scheme khat hong pai lel om a, Khuga Dam a kipan pipe long khat thun, hon guan beh di uh, huai a kipan tui tawmna te piak di chih leh. Jal Jeevan bangkichi a ta JMM a, khopo lam a scheme khoteng a kiguang a tun progress in om lel a. Leh a dangdang infrastructure thu leh a dangdang a kibawl a. Huai i nasep dan a vote zong zong in leh ka kingai mai a, a tuam a zonna leh preparation leh ka nei tuan kei a. Mipite'n huai a kipan verdict hon piak ding ka ngaihtuah a. Tu takin chu ken vote zong in leh kipan nai kei a. Normal na kei na semsem kawm a. Huai leh a theisiamte'n chu vote zong a leh na ngaih thou hi din ka koih a. Kei leh ka ngaisim thou a. A dang special bangmah ka hi om nai kei chin kon dang leh. Huailou in a hiai a, lampi gen lailai in a, Tangnuam bang, Mualpoi chih lam bang nang bial hi kei mahleh, ken leh kei mimal tak ka phakna kha hong kibawl ngeilou, Tangnuam bang kha a khosat apan kibawl kha lou. Huai kha, MLA Pu Hangkhanlian bang in a hon ngaihtuahsak thei mai leh hoih di hia chih khong bang kha amau kampau hi amau bial lam a kha kinepna nei nawnlou leh maithei uh maw. Huai hi na nang lam a huai khong na va hih theih dan omlou di diam? Tu takin a Lanva akipan BSF camp tan lampi hi PWD work program nuai a ka guang khin a. Tun administrative approval leh expenditure sanction zou nailou deuh hia, tender hon bawl deuh a, huai zan te gih dia. Huai pia, Tangnuam pen va cover din chu a sum mah leh constant state government in a neih ziak. Chi mai leh selfish deuh, kei constituency sung leh ka deih bang a sem zou lou ka hih leh. Bang hiam tan chu a lopi pen, a tangpi khat pen chu, a gen mun uh toh, proposal kipia, work program a guang ta, kiguang ta. Huai lampi thu hilou in a. Khuga Dam akipan Churachandpur town leh a sehvel piak di, tui piak dia. Hiai Tangnuam ka sa mahmah leh thumvei ka va hoh a minister lai in a. Tangnuam khosak a tengki a hon zang in huai Tangnuam khua piak teitei tu leh mu zek ding ka ngaihtuah. Huai ban a Gangpi Mualkawi a Covenant School tan kha hong kipaisak a. Hiai lam a huaite leh va cover teitei a chu Churachandpur town, Lamka town sung tui piak nou. Huai leh ka va cover sak teitei hi chi leh. Ka gen uang lou kei dia, a department, concern department, executive engineer, AESO te toh ton. Hiai na paisak deuh chia. Minister i hih lai ua, ka sa mahmah thumvei zen va pai a, va kibawl sak hi zen. Cover theih chu ki cover hi lele ka hih zou lou leh tampi om. Hi lele, ning kha chik deihsakna piak theih chu, va kiban guigui thou hi chih, i theih zekna deuh kon gen hi leh maw. Tui kha a poimoh mahmah ngut a, tui, tu chiang na Bungmual bang leh, nidang a tui nopna mahmah a kigen hi mahleh, a nuamlou lam pang hong suak sim ta maw, huai na dam tui kha i kingakna uh hong hi di, Bungmual tan bang kha dam tui khong nek hong poimoh di hi na, a sak lam te khong leh bangchibang in a, huai di toh kisai water supply panlakna om hia? Bungmual context ahi, tu tam a agriculture minister i lan, a tui nak Lanva tawng tan leh thumvei engineer te, chief engineer tel in a phai kipan kon tonpih a. Ka va phau a lak di dan kei layman view toh. A mun mahmah hiai a intake point hiai bawl leh chi tan leh va kian. Pat leh kipan a nisit nuai a pipe bangzah hiam zang in a. Ahihleh hiai a hong a pipe hong paina di kha, Menchim prone area hong hi maw. A gam pek a luang khe kibawl leh kibawl man ta. A gam pek a chim in chin, a nuai a khuamte kip theih di dan omlou. Huai a diversion bawl a huai tampi hong pai dia scheme lianpi tu tan a kibang khat zou nailou ziak in a. Try a lohching dektak hong chim sia, tun chu Bungmual khuate'n kham lou kei leh kham khop tan uh chu, hiai a, a settling teng ua, a tengki ua lut a. Huai leh pipe tampi in a, gul bang phial in a, gul hon i chi diam a om khawm bang na hi ua. Li vei nga vei minister hi lai leh, a mun leh ven in engineer te leh tonpih in a, kei layman ngaihdan hiai, nou hiai dan na i thei mai chi tan a. Chu pan kila, hi leh leh, i khatvei panlakna a lohching kei a, tun Pearson mun te a tuam a piak ding, tun progress om leh la, tanki a kizou ta, pipe laying zou leh chu huai dia. Pia Bungmual te leh, amau kham changchang tan om a, tun a hiai a, LLRC, tanki omna tan kha, Khuga Dam tui hon kikap suk sak a, hon kikap tou sak a, huai akipan hon kileh piak nawn in piak theih tengteng kipia. Tun scheme khat ka gen ding a, pipeline khat hon kibawl lai di. Huai pen hi leh chu duh thuang sam zaw deuh de hisap ahi a, huai tan hi work in progress ahi ziakin. Hi leh leh a muh ngeilouhna, tui hek tui muh ngeilouhna, kou veng bang IIP, CI colony bang leh, a mu kimusak ta, huai San veng bang, ahihkeileh Chapel Len bang, tu Lamka khang thua dia khatveina, tui hek tui kikaisak ta. Hi leh leh duh thu chu sam vek nai kei chih ka thei tham a, improvement bawl tou a, tui chu kipia hi a. Khenchian a ni na kai kha, a kai kha leh leh. Ni dan tui kai om hetlouhna, ni na kai kha ta leh. Mipi leh kipak thou i chu. A ni ni deihsak chih thei lou. Huai ding leh. Department te kiang a, hygienic deuh leh, portable safe drinking water i piak ding. Bang hiam chin a, kinohnoh ziakin tu chiangin chu improvement la hong om deuhdeuh a, hi leh leh full satisfaction chu i nai kei chih ken leh ka thei. Hi leh leh ama tu ten chu change nasatak chu town sung a nou leh na mu din ka ngaihtuah a, water supply a, road thu a, a dangdang a change tampi chu om in ka mu a, hi leh leh i lungkimna bang tak kizou nailou ahi ziakin. Huai ziakin a ban khatvei hi lai leh a dandan a om na inte chia, tua i panlakna uh leh election thu kon gen zaw leh. Thu hi leh maw. Maban a tua, na bial mite, na bial sunga sepsuah dia plan na neih maw. Hiai bangtuk nei lai ka hi na chih om ten gen lai diam. Development thu a, tua i gente full satisfaction om nai kei maw. Road thu a, water supply thu a, medical facility thu a. Tampi, i district medical hospital leh improvement chu nasatak om ahi chu. In terms of infrastructure, in terms of manpower leh improvement nasatak chu om. Hi leh leh, i deih bang teng mihing hi duh thusam bangbang tun a haksa a. Huai ban a medical college hi, it is a great achievement. Pu Phungzathang in medical minister ahi lai leh achievement chi leng tup ngim in ana nei a. Kei leh medical minister ka na hi ngei a, tup leh ngim in ka nei a. Huai lai a Government of India in scheme a neih louh ziakin kilohching zou lou a. Tun Government of India in kha India state tengteng a medical college thak 72 hia thum hiam bawl theih di. Huai a amau 90%, sorry, 75% Government of India sanction, state government in kha 25% hi'n ka thei a, ka theihkhelh kei leh. Huai scheme nuai a kha, this ei state a khat chauh piak theih dia chi ziak un. Hiai district hospital base a college hong om deih ziakin. A criteria hon piak uh fulfill sak teitei na din pan a kila, doctor te, CMO te, medical superintendent te, huai lai a DC Punia te, SDO Lianminthang te om lai. Hiai ka in mahmah leh meeting in, a min di bang leh kou chu na phuak lawk ka hi ua, huai tan chu i Chief Minister pan Hill chi bang leh za nuam khollou ahi toh. Hill Institute of Medical Sciences chi di ka chi uh chu, a diktak chu maw. Huai ka phuak guk uh chu. DC, the then DC, CMO, Superintendent leh former CMO bang ziam leh ka in a meeting sam in a mun di leh va en tun unaupa Siamnulian te unau in kha a mun di hon pia chi thei in chin. Huai kha dream kinei, khenkhat ten chu Pu Phungthang hun lai leh chin a ua, amah a sisa ka dem het kei. Amah leh try ana bawl. Kei leh medical minister kum li vel ka len a, try ka na bawl ka zou zou kei. Hi leh leh tua Government of India in a thak a scheme hon pe lou leh medical college khat function na din recurring expenditure a tam a tam. Crore sang, PPP model leh ka try a, crore sang leh chih lut nai ziakin state government a zoh lou thil ahi chu. Center in scheme a nei a, huaite'n hon panpih lou, en i run zoh di hilou ahi chu. Tun JNIMS leh state government run haksa sa uh ahi chu maw. Huaiziakin hiai hi va koi gengen khol kei lehang la, Government of India te'n scheme a neih dungzui in a, amau kha tun crore 325 di a, Hiai tua infrastructure chauh. Hiai recurring expenditure tel nailou chu. Huai laka 32 or 3 crores kha state in a bear di, a dang tengteng. Crore 200, crore 300 vel center te'n hon piak ziak ua, huai kipan thei ei chu. Huaiziak un huai leh achievement thupi ahi i chi lou thei kei a. Cabinet a nasa deuh in a ki discuss a, Thoubal a minister te leh deih uh, kei leh deih, Honorable Chief Minister in leh aspirational district Chandel a leh deih factor tuamtuam ziak a. Huai chiang a, a criteria kua fulfill chia kidem nawn, huai a, hiai lam a official te toh pankhawmna ziak in leh. District ahi, Manipur a hill district kia tham lou in, JNIMS leh RIMS tel lou a kha, ei Churachandpur District Hospital kha, in terms of manpower, in terms of operation, leh a dangdang a kha khatna ki in chin. Huai criteria leh ching zou lou lailai sim. Hilele makeup bawl theih theih. CMO tua leh thei dia, kibawl ziak a. Churachandpur a ki final hamham ahi. Nasa deuh pan kila, huai ban ah tua non dot vang lak leh. Former doctors, specialist doctors. Phai akipan hong posting, unau, phaizang mite, nasa takin Churachandpur hon panpih ua, amau leh, tua non dot through in a amau tung a, a gentehna in a, tua director lellel, ban ah, Doctor Shyam Sundar te, Doctor RK te, feedback hoihtak hong pia pia ua. Huaite ziak a leh, hiai kizouzou khong ahi chih kha, amau tung leh kipahthu ka hon gen hi kawm leh maw. I houlimna nuam a, a tawpna pen ding in a, na bial mipite, Churachandpur mite adia na gen ut om lai bangbang non gen thei dia. A dangdang gen di tampi a om tham a, apart from hiaite chu thei ta di un leh ka ngaihtuah. Mihing hin hi i hihna theih a poimoh a. Heutu hin, heutu lou hi lehang. Kei kua ka hia. Tu hutin bang ka hih dia. A situation dungzui in a, ken ka hihna ka latsak khut hi chih pen kha theisiam Christian te hi lehang i gam i nam khangtou in masawn mahmah din ka ngaihtuah. Huai din kei leh ka kibawl di tampi om in chin, mipi lam ah leh kibawl di tampi om in chin, huaite theisiam heutu leh citizen hi thei chiat din a om lehang chih ka duhthu sam mipite lak ah ka hon gen di kha kipak. Kipahhuai e. Tuni a Pu V Hangkhanlian, MLA, Churachandpur Assembly Constituency toh i houlimna uh hiai teng hon sak ding a, aman hon genna i thei a, a chiang a Constitution of India dan nuai a kha ei lawite hoihtak a safeguard a om i hi chih kha i thei a, a chiang a himahleh huai ei lawi hon kankhawm, i bitna ding a hon kankhawm dan pen kha palzut a om kha sek ahih manin a, singtangmi MLA te bang leng kithutuak in a, ei singtang bial hon het kha ding thil tuamtuam te ah pangkhawm siam le chih kha a deihhuai mahmah a, ADC Bill hi in a, MLA mi kua induction kibawl dek te toh kisai bang leng chiangtak in a hon gen a, tuni a i program uh hiai teng hon sak di, kipak e.